Hello guys! Ay net birthday ng katuwang kong ini ayan na medyo tin mo pong simpleng salo-salo. Bali kami pong mikakapatid patlak pumisabi-sabi kami na magdala pong pamangan. Ayan po yung kanyang kahit kanyan. Ren pong lobo aren po. Sayang la po rin kulere de la po may balon sana kinila po sana ma-display oh. Pero anyway okay mo. Importante po may abi-abi tamo po at celebrate tayo po yung birthday ng tatay. Abida kayo po. Tapi isipin mo yung pala ha? Mga puwal eh. Hindi tayo na. Ano mo? Ay, nasa ka na ito. Happy ka mo. Kailangan talaga yung with touch of mga genuine preparation. First crush mo siya. Hindi sa amin kami, Che. Pero nakipala mo. Ay, Bata mo. Che, kanya ka ready ka, Che. Hello guys! Oh, let's sing. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang. Birthday, Lolo. Love you. We miss you. Oh, kiss lolo. Oh, kiss lolo. Kiss lolo. Wait lang. Birthday. Oh, kiss lolo. Kiss lolo. Happy birthday, lolo. Yan. Happy birthday, tay. Yan. Let's eat. Ayan po. Niluto ko sa Ayan po niluto. Niluto niya pong lus. Ali. Luto niya pong Ate Bel. Siyempre, itang tutuyan sa Vietnam. Ayan po, oh. Sigang salmon. Talagang tutuyan pong sigang neche. Sigang Sigang salmon. Kaya po sigang paksi. Oh, belo ka. Oh, nanong kayo birthday wish mo ang tatay. Stay healthy to our Yan. father. Happy ko na. Ayun pa. Opo. Salamat mo rin po kaya kayo, tay. Ay, mameng. Mameng na. Never beautiful. Yan. Mameng.
Yan. Thank you po. Kiss. Thank you po. Opo. Miras ko nung ganyan ka sa 68. Opo, tay. Masigang ko pa. Opo. At saka rin pamilya ko. Happy New Year para pareho. Opo, tay. Thank you mo rin po, tay. Order ka na ako. Matot pa kami ba kanina eh. Yan. Oy, kayo nakasabi ko ang lolo. Lolo Wish you kan. Oh. Hoy, happy birthday, Lolo. Oh, LJ. Yung prince. Hoy. Okay, thank you. Oh. Happy birthday, Lolo. Birthday, Lolo. Ate Bel. Happy birthday, Dad. Kuya. Ika. Happy birthday, our mother. Long live the king. Okay, thank you. Hoy kami. Oh. Happy birthday, Dad. Stay Okay. healthy. Yan. Happy birthday. We miss you. Thank you, mga Tana. Mga Tana po, guys. Yan. Birthday, Dad. We love you. We miss you. Yan. Siglot siya. Ayan po. Ay, mahal namin ama. Yan. Oh, kiss. Kiss, Che. Kiss. Kiss, tatay. Happy birthday, tatay. Yan. Thank you, Che. Yan. Mga anak po. Opo, Che. Kaya bigyan entra. Iwan kami airport. Iwan kami airport. Kapag alam yung email dati nyo. Thank you, guys. Ayan. Binabas yung birthday ng tatay. Thank you, guys. Ayan. Yan. 4-5 minutes. Yung salmon ko, Mama Bel. Che, ewan ako